Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Me 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé bicí ekkán zoruri hotá, tuáñra Cóulaga Dargobarar elakat ate hañsé ziín manúic asó, tuáñrare faijja tabbe ókkole, faijja tabbe ókkole, faijja tabbe honnín? Yíñot Feranfur hálor ekule Cóulagaye zende zettáran Paingori eriya, Dargobarar, Nemeri, yían mazé tuáñra ziín asó, Arecca fara, wagaira wagaira ziín fara asé, iínor mazé hodún tabbe asé. Híine Mog bagire tuáñrare dóri dibolla. Ar hodún manúic añárar kuzat ókkol kemottú giyé, endilla yó hodún manúic asé. Tóile iín bekkúne mili tuáñrare dóri dibo, tuáñra huñciyar táikko. Yián bicí zoruri. Endilla añára bicí fúnir, ítara mocara goijjé de endilla hotá ókkol. Ó, Feranfuru, Dargobara, Acikkabara, Aroccabara, Hayankhali wagaira yían mazé ziín fara dekór, iínor bútoror manúic iín, iínor bútore ar kissú kissú manúic asé de éçe bútore. Ar hoóidde yían mazé Manglar Doindaor fara yíanor mazé tokriban 2 bosór lóta, 1.5 bosór lóta Mog bagi éçe bútore asé. Otoeb baki raha tuáñrare Allaye basók, añára dua goríyum. Tuáñra giyó de no né, dhoór théka. Koumolla jan dibolla giyó de no né, tuáñra jane diba de. Tuáñra dibaiyó, tuáñra jan loibaiyó. Tuáñra jan dibaiyó, tuáñra jan loibaiyó. Bas. Yián gom gorí foólo hotáre. Sakaka 15 en hoódde Busidongot. E Sakaka 15-or gáñthir aijja 100-300 manúic lana cá gorí felaiyé en hoór. Mani selendar gorí felaiyé e bagire. Tóile Busidongor mazé Sakaka 15-or gáñthir tole, mani híbar lamattú, híbar óucóre báñgor nise de asé aró 15 wa thairong asé. 15 wa gáñthi aró asé, thairong uddá milaiyóre. Tóile íin bekkúnottí fañssúa gáñthiye, fañssúa thairongor manúic uddá héçe Ruáingga kissú de asé, giya goijjé de Ruáingga kissú héçe de asé ki goijjé, training diyóre hodún Ruáingga kissú loigiyé de híin uddá. Training diyóre Ruáingga kissú loigiyé de híin ó, éçe bútore kissú kissú asé. Ar thairong wagaira híin uddá asé, family wagaira asé. Ín bekkúne fañssúa gáñthir maincé selendar goijjé, Sakaka 15 hoódde híbaye. 12 war mazé fañssúaye selendar goijjé, aró de asé háñttuwa aijjó asé. Ítarare lagatar mara dóijje, marer. Laosottí, Laos ziyán dec asé, Bormar loiyóre. Tóile Laos yíanor mazé Bormar PDF, CDF, MDF olla thiañ tulédde héndilla manúic 17 zonoré dóri 3 taríkka ekkuare Bormát foóñsai diyé, 17 zon inore Bormar sorkarore gosai diyé. Fanir zan loi di feçaiyé. Sáikkon si hínore video uggúa age dilam diya, this is Hattolamuthi, this is Boroi, ibá Kesamurit, Ditit, Ketamurit, ibá Nun. Beggúnore milaiyóre, toi har en hoddé diya. Boroi, Nun, Kisis, Kesamurit diyóre, 17 zon híinoré sai kounsiyé de asé, tuliyóre, matát át di diyóre, tuliyóre, kesa morit diyóre hár 17 zon. Híin hoódde Mei 3 tarikká ekkuare Bormát foóñsai diyé dóri mottor. Hábke ehón roiyé nizor hotá. Zibá niki Sakaka 15-or manúic dóra diyé, te lana cágoijjé zeén hoór. Borma sorkar dumikká, dumikká hoódde hoto bosór Mogoré loiyóre añáráre zalaiyé, yián zaga thikai rakíbolla buliyóre. Toi yá ho bosór añáráre loiyóre Mogoré zalaibó, zaga yián thikai rakíbolla buliyóre. Yián niccit. Seica. Mogoré loi añáráre zalaiyé de, akér foijjonto jenosaid goijjé hoódde inki Min Aung Hlaing goijjé de noó, híin ó dode Moge goijjé de. Híin dóra diyé de yó Moge. Moge goijjé, Rakhaing ókkole de asé, híin dóra diyé. Añára Rakhaingor átottí AFP riportare de asé, riport loiyóre duniyaire daháiye de keéngorí maijjé de yián. Íin ki Mog. Te ehón só, yiánor sóbut duniyai thíyaye faiyé. Keén? Arkanor fottí gáñthir mazé bekkín Mog. No? Bekkín Mog. Mog baade ar kessú nái, bana dui zon. Óre óile uggúa kukurimu, kukurottú nizottí dui kukurimu, amattú uggúa eppóilla ar ek embo, iín tin loiyóre sair fañs zon. Thairemor mazé thairemo, dou thairemo, eppóilla dui fóilla ar ek embo, iín tin sair fañs zon. Mane, toi ar baki bekkún Mog. Tóile héndilla gorí goríyore Mog ókkole zaga bor zaga setting goríyore Mog ókkole de asé Thairongor bútore manúic gola di. Yá Thairongore hoódde ki tuáñra lana cá no goijjó, tuáñra zan dibolla goilló de no, Naingandolla zan do, maro. En hoilé uitará no mare. Kiyá? Hítara bec manúic. Beci matilé ó só zon asé de ínoré mari dibo. Bormattí manúic ínoré basa foré. Aine, toi ítara hoódde añára bonduk eri diyóle. Añára lana cá goijjí en hoóde eçé uggúa bonduk no fa. Óte ene, oinno oinno elakat zodi agorce faiyé de óileyo, Mondu Busidongor mazé uggúa lana bonduk no fa. Dahái no fare. Oinno mikká bekkúa dahái faijje, añára iín faiyí, híin faiyí, híin faiyí, en hoódde no niye dahái no fare. Híin beggín age hoçé hoçé sorkare hare hare di féle híin onora dekór, foór. Toi mogor ítara lana cá goijjé hoódde hítara háli áte zaiyóre óre. Bonduk eri cáda áte zaiyóre de asé dóradde goijjé. Toi hotá no mane de uwá. Baki endilla fottí gáñthir mazé asé. Iín Borma sorkare guñça sunzek goríyore saiyé. Lana cá gorér kiyá yián sailó de báfiyóre hoóde iín sirif Mog koum de tolla, tarár koum de, itará ká itarár maitto, itará ká itarár maitto, buzabuzi goríyore uwá, hoóde añára gáñthi eri di félai. Zan baser, en hoiyóre buzabuzi gorí eri di félai. Toi hétolla koum híba de hétolla híbaré dó thaniyóre eri di féladde yián Bormaye fura safot faiyé. Ar manúic militeri dhái uggúa ailé híba yó more. More kiyá yián báfi sailó de. Ítara de asé hoóde de táke no, decóitta no. Útte báca manúic hodún aiyé, Rengunottú di feçá, uikkattú uikkattú di feçá, manúic híin di feçáile, manúic híine foñtgán no siné. Ar eçé fulic fiyada ziín Arkanor mazé asé, híine fulic fiyadare Musolman ókkole dhoora. Kiyá? Arkanot asé de maincé dhoora. Kiyá? Ítara anare de asé pawarore allueng estemal goijjé, beci talueng gorí estemal goijjé de tolla ítarare dhoora. Toi ítara dhake no za, modot goittó no za. Toi cis yíanolla buli ítarattú dui dhoilla. Uggúa de asé koum zeéçe zibá bocobac goré híbattú militeri tula foré. Ar uggúa uitará ziín eri di félar, híba de asé, hítarar koum de no mariyóre, maramari no gorí, buzabuzi gorí eri di félar. Étolla ítara sorkare yá ki goré, beci issá. Ain tine eledde híinore, gáñthi eri di féladde híinore, ki goré, hamottú eri di félar. Beci issá gáñthi eri dibálla naki ítara hamottú eri dibálla. Za hamot fincán lobálla goittó. Noóile oinno zagat zeçé maramari beci eçe félai der. Ala kulli hal, ehón aziyar sobsete beci bura hotá óilde ki, ei Cóulaga elakar mazé ziín manúic asé, iínoré dóri dibálla buli yóre de asé Mog bagiré, Mog bagi dhaki aníyore góre góre gólai aijjé de, héndilla yó fúna za, hóbor fair. Baki ónora murubbi ókkol, egana guccí ókkol, decóitta farailla ókkol, bidecót asé de ítara, hududot asé de ítara, bekkúne dua goró. Allaye basa fan. Allaye zita fan. Omrong gore fan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.